Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Passala' angkana-kanai bicaranna ana' loloa ri wattu ilalanna ijapa ri battanna manronna. Nakana Allahu Ta'ala, "O Jibraile, suroammi ana' loloa assulu' ri linoa." Nakanamo Jibraile ri ana' loloa, "Assulu' mako ri linoa, nakanuasuro mako Allahu Ta'ala assulu' ri linoa." Nakanamo ana' loloa, "Taeroka passulu' ri lino, nasaba' tangkuassengai lakupassulukia ri linoa." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Assulu' mako ri lino, nakusareangko sipa'." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Kereanga sipa' ero' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Sipa' niakku kupa'jariangko tubunu, sipa' kalompoangku kupa'jariangko nyawanu, sipa' kakoasangku kupa'jariangko atinnu, sipa' pakkalumanynyangangku kupa'jariangko rahasianu." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Taeroka passulu' ri linoa punna ia janjo sikamma-kammaya." Nakanamo Allahu Ta'ala, "Angngapai nutea passulu' ri lino?" Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Iaminjo kutea passulu' ri lino nasaba' anunnu parampeji ri nakke, ka punna nuallemo papparampenu ri nakke, angngapa maia inakke?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Kamma tojengi antu kanannu. Kamma tojengi antu kanannu boli'mi, kamma paleng assulu' mako ri linoa nakusareangko singara'." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Kereaminjo singara' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Punna nia' singara' assulu' ri pocci'nu a'batang kaluku annarrusu' nai' ri langi' tujua lonjo'na, annarrusu' naung ri butta tujua lapisi'na. Nania' tau ilalanganna anjo singaraka sangkamma le'ba' tappanu ammakeang kebo' assuru' embang moncong bulo, punna makkio'mo bonena anjo singaraka pinawammi inakkemi antu siagang punna nia' singara' assulu' ri ubunnu tallu sipammentengang uru-uruna arenna makaruana antu makatalluna iami antu nupare' sulu'. Nupare' sulo mae ri nakke, nakanamo ana' loloa, "Taerokapa ia nakuero' assulu', punna iaja anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allahu Ta'ala, Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, Allahu Ta'ala, "Iaminjo kuteapa assulu' ri lino nasaba' anunnu pare'ji Ibilisi." Nakanamo Allahu Ta'ala, "Kamma tojengi kanannu, mingka palemmi paboli'mi paleng kamma assulu' mako nakusareangko seng singara'." Singara' ri maraengannaya seng pole. Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Kerei, kerea seng singara' ero' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Punna nia' singara' kebo' le'leng eja moncong bulo kunyi' niae, teako pinawangi na ia annajia punna nia' singara' assulu' ri dallekannu." Nasua' boko ri kau sangkamma le'ba' tappanu pinawammi inakkemi antu. Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Taerokapa assulu' ri linoa punna iaja anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Angngapai nanuteapa assulu' ri lino?" Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Iajinjo nakuteapa assulu' ri lino nasaba' tangkualleai nia' singara'. Tangkulleai nia' singara' assulu' ri dallekangku punna taena nabattui." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Kamma tojengi antu kanannu, na ia annajia boli'mi Paleng kamma assulu' mako nakusareangko seng, nakupauangko kabattuannu siaraka." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Kabattu kere'i mae kabattuanna?" Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Na ia kabattuanna siaraka se're battu ri nakke, se're battu ri taua, se're battu ri na'bia." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Taeroka passulu' punna ia janjo sikamma-kammaya." Nakanamo Allahu Ta'ala, "Apa-apapi nutea passulu'." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Iaminjo kutea passulu' ri lino, nasaba' tangkucinikapi tanjatta sa'rantaji kulangngere', na inakke kiciniki batangkalengku, na ikatte taena batangkalenta kucini'. Iaminjo kutea passulu' ri lino." Nakanamo Allahu Ta'ala, "Kamma tojengi kanannu, na iannajia boli'mi kamma paleng kamma assulu' mako nakusareangko seng sa'ra." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Sa'ra kereasseng sa'ra ero' lakisareanga?" Nakanamo Allahu Ta'ala, "Punna nia' sa'ra angkana A, assengi karaennu, punna nia' sa'ra angkana I, assengi kalennu, na punna nia' sa'ra angkana U, assengi na'binu." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Taeroka passulu' punna ia janjo sikamma-kammaya." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Ngapapi nanutea passulu' ri lino?" Nakanamo ana' loloa, "Iaminjo nakutea paia assulu' ri lino, nasaba' takkulleai nia' sa'ra punna taena ampasa'rai." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Kamma tojengi antu pakkanannu. Na iannajia boli'mi paleng kamma assulu' mako ri lino, nakusareko seng se're sarea', se're tareka', se're hakeka', se're ma'repa'." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Apa ngaseng minjo rupanna anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allahu Ta'ala, "Sareaka iamintu tubunu, na ia tarekaka iamintu rahasianu, na ia hakekaka iamintu nyawanu. Na ia ma'repaka iamintu atinnu." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, sikamma-kammaya. Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Na ia sareaka battui ri je'neka, na ia tarekaka battui ri anginga, na ia hakkekaka battui ri buttaya, na ia ma'repaka battui ri pepeka." Nakanamo ana' loloa, "Taeroka passulu' punna ia janjo sikamma-kammaya." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Angngapapi nanuteapa ia assulu' ri linoa?" Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Iaminjo nakuteapa assulu' ri lino nasaba' sangkammaja pa'jari, japara nipa'nia' jangka. Punna ia janjo sikamma-kammaya, boli'mi ia kamma paleng. Inakke tommo Inakke tommo sitanga-tangara' parangku, pare' parangku, parangku tunipa'jari boli' ma ia kamma kiancuru' puniammo pole kaya katte tonji ampa'jari appa'niaka. Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Nususai tonji, nususai tonji, nususai tojeng mintu pa'maikku, nupacallimmi akkala', akkala' tangngassenga mappau." Nakanamo Allahu Ta'ala, nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Punna cilakaki paleng akkalatta, susami pa'maitta tangngassenga maki' appau boli' makamma paleng. Inakke todong asseng appau-pau punna nitarimaja akkalatta." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Apa-appau mako paleng mae nakulangngereki kanannu." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Kupalaki singkammaya ikatte na inakke." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Angngapa ia nanupalaki sangkammaya inakke?" Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Iamintu nakupalaki sangkammaya ikatte na inakke, nasaba' punna Punna sangkammaki taenamo karaeng, taenamo ata, ka punna eroka kisessa, kalenta tonji antu nisessa. Kalenta mamintu riolo kisessa, le'baki a'lahere'mi Allahu Ta'ala, sipammentengammi ana' loloa. Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Bajikangangi punna sijanjiangki." Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Kijanji mamae nakulangngereki kananta." Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Punna battuko sallang assulu' ri lino, inakke todong isseng a'lahere'na, ia kau todong isseng accokko." Amboe a'lahere'i, nakke tong isseng attubu ri nakke, kau todong isseng attubu ri nakke, na ia annajia anrinniang ri nakke, kupaerangiko sahada', kupalettekko mange ri Na'bia, kupaerangiko sambayang, kupalettekko mange ri manggenu, kupaerangiko junnu', kupalettekko mange ri manronnu, kupaerangiko satinja, iaminjo ero' kusuro boya ri kau. Na punna nuassenja, nuasseng tommintu antu nusombai, nuasseng tommintu sumemangannu tubunu mammalingannu nyawanu, na punna tanuassengai kusessako pun pole ammoterang. Le'baki akkuta'nammi ana' loloa ri Allahu Ta'ala angkana apa nikana sahada', apa nikana sambayang. Apa nikana sambayang, apa nikana junnu', apa nikana satinja, apa todong nikana salli. Nakanamo Allahu Ta'ala ri ana' loloa, "Antu sahadaka nia' sahada', nia' tommo sahada' teai, nia' sambayang, nia' nikana tompa sambayang, nia' nikana junnu', nia' nikana tuma'junnu', nia' satinja, nia' tommo satinja, nia' todong nikana salli, nia' todong nikana tumassalli." Nakanamo pole ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Apa-apa ngaseng minjo rupanna anjo sikamma-kammaya?" Nakanamo Allahu Ta'ala, Ana'-ana', nakanamo ri ana' loloa antu sadaka bal-balaki sallang ri ahera' antu sambayanga. Iamintu sallang patanna balla'na antu junnuka, iamintu sallang manggenu ri ahira'na antu satinjaya, iamintu sallang manronu ri ahira'na antu sallia, iamintu immannu sanimannu sallang ri ahira', ia ngaseng minjo ero' kusuro boya ri kau punna battuko sallang assulu' ri linoa. Na punna nuassenja, nuassenja tu memang tummintu sumemangnganu tubunu pammalianna nyawanu, na punna tanuassenga kusessako. Punna kesessako pole ammoterang, iamintu naniakkana dallele angkana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Battuanna aga ammalambusu' ri poko' tulusu' mange ri cappa'na. Battuanna tau battu ri singaraka taenaya, Allata'alaji mammoterang pole mange ri singara' taenaya. Te'nena tenaya Allahu Ta'ala. Nakanamo pole dallelea, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu," nafsu battuanna. Ia-iannamo tau angngassengi kalenna, naasseng tommintu Karaenna. Nakanamo ana' loloa ri Allahu Ta'ala, "Antemi kamma bateku assulu' mange ri lino, ka ilalang injapa mae ri battanna manrongku." Nakanamo Allahu Ta'ala ri, "Attayang mako, nakupapparekangko aga ammalambusu' assulu' nania' nuagaang assulu' mae ri linoa." Ri linoa kibattui namuassulu' mae ana' loloa ri lino. Nakanamo Allahu Ta'ala, "O Jibrail, o Jibrail, mangeko alleangi anjo nakangkanga ana' loloa assulu' mae ri lino." Nakanamo Jibrail ri Allahu Ta'ala, "Punna mange kualle anjo naganga ana' loloa kuerang kere'i mae?" Nakanamo Allahu Ta'ala, "Erangi mange ri Nakke, nasaba' anrinni ri Nakke pammantanganna kaminang mabaji' dudua Le'baki Jibrail mangemi naalle anjo nakangkanga ana' loloa, apaji namangngarru'-ngarru'mo ana' loloa battui mange ri Jibrail. Ri Allahu Ta'ala naerang anjo nakangkanga ana' loloa, nasada'kammi sada' najunnukimi junnu', nasatinjaimi satinja, napaentemmi sambayanga. Le'baki napakamma Allahu Ta'ala, nakanamo Allahu Ta'ala ri Jibrail, "O Jibrail, allemi pole anne poterangang mange ana' loloa, kanunna memang antu na taua anu le'ba' kujanjiangi." Nakanamo Jibrail ri Allahu Ta'ala, Nakanamo Jibrail ri Allahu Ta'ala, "Kupoterang mange-mange ri ana' loloa. Kerei mae kuboli'." Nakanamo Allahu Ta'ala, "Panjorengi boli' ilalanganna barambanna, na punna natallangangi anunna bolika ri barambanna, kasessai pole ammotere', na punna naassenji, naasseng tommintu simemanganna tubuna pammalianga pambatanganna. Pambatanganna nyawana, na punna nagappai kungaimi, na punna kungai kubunoi, na punna kubunoi kutokkommi, na punna kutokkongi kalengkumi kupare' pattokkong. Kammaminne ajaranna ana' loloa ri wattu ilalang kajarianna ana' loloa ri wattu ilalanna ijapa ri battanna manronna parajanjianta ri Allahu Ta'ala. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.